Al-aslus saminu. Al-ilmu bi annahu ta'ala mustawin ala arsyihi bil ma'na alladzi aradallahu ta'ala bil istiwa'i. Bermula pokok yang ke-8 dari bidang akidah menurut dalam kitab Ihya, mengetahui dengan bahwa sungguhnya Allah Ta'ala istiwa di ateueh arasy-Nya Allah dengan makna yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dengan kata-kata istiwa. Karena tentang adanya istiwa hanjeuet taingkar sareh ayat. Dua boh, ya. Innallaha 'alal 'arsy istawa. Surah tu? Ha? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Jadi, sareh ayat Quran tentang na istiwa Allah di ateueh arasy. Jadi, posisi iman geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah wajib meuiman dengan adanya istiwa. Maksud dengan istiwa kiban nyang geumaksud keudroe oleh Allah, hanjeuet tanyoe boh makna. Jadi, tersalah tetangga sebelah bak boh makna lagèe nyan jih geumenyunte. Di hinan terjadilah tasyabbuh, menyerupai Allah dengan makhluk. Adakala jalan keluar, na teuingat lam matan Jauharah, "Wa kullu nassin auhamat awwilhu au fawwid warum tanziha." Awil makna ghalaba, mengerasi. Fawwid makna istiwa, meujunte. Warum tanziha, kasat olehmu akan membersihkan Allah daripada menyerupai makhluk, lagèe meujunte droe geuh Allah Ta'ala. Makna-makna thot, tapi warum tanziha, geuyue kasat membersihkan Allah daripada sifat yang hana layak. Ya, tamak bacut, ya. Allah geumeujunte di ateueh arasy, tapi lagèe meujunte droe. Nyang hinan hana lé tasyabbuh. Kon lagèe meujunte geutanyoe. Nyoe tauhid salasah nyan ka ipeurunoe bak sikula. Nyoe keuh kheun ureueng tuha jameun tajak sikula di kafe, ka trok bacut-bacut. Teuma itanyong keupeue tapeugah sikula nyan, jaweueb keudroe. Kon sikula kafe geutanyoe tapeugah, takawal keudroe. Cuma karena keadaan ilakèe geutanyoe beuet beuna cèt bacut, nak bagah lagot, maka tapeugah teuk nak na cèt nyan. Jadi bèk dok ngon cumcèt, papeuen-papeuen brok. Kayèe peue? Kayèe keumeukab, kayèe bagah brok. Dan nyan adak gèt that cèt, karena dasar papeuen dan kayèe hana gèt, hana deuh cèt. Nyan tanyoe ileumèe ka na, cuma cèt jih, kayèe gèt tapi hana tacèt. Jadi kureueng diminati oleh khalayak umum, khalayak ramé, karena ka meu lagèe nyan. Toh makna yang dikehendak lé Allah dan bermulanya makna yang dikehendak lé Allah dengan kata-kata istiwa itu makna yang tidak menentang ia akan sifat kebesaran Allah. Meunyoe ka meujunté lagée meujunté tanyoe, nyan ka gadôh rayeuk Allah di segi nyan ka sama. Yang namanya rayeuk kan tampil beda. Di mana? La yunafi wasfal kibriya. Meureuet Allah daripada kata-kata istiwa yang hana jeuet terhapus wasaf rayeuk ataupun tampil beda Allah dengan manusia makhluk yang lain. Ya, taboh makna meujunté di satu sisi ka sama, pat cit rayeuk Allah sama mantong ngon makhluk. Makna wasafnya rayeuk, bék na satu sisi pun Allah sama dengan makhluk. Dan bék na datang kepadanya Allah tanda-tanda hudus dan fana. Meunyoe meujunté nyang makna meuwèk-wèk aki bunoe, satu saat, phon lé meujunté nyan awai hana dudoe baru na. Nyang awai nyang kadim zat Allah, tapi wasaf meujunté nyan awai hana dudoe na, nyan kheun hudus. Meunyoe sesuatu nyang hudus, awai hana dudoe na, nyan teutap ujong jih hana. Nyang dileukang. Karena nyang hana lagée nyan zat Allah, awai kon ka na dan hana datang hana, dua geuh hana. Hana fana. Fana kan adam. Hana datang adam, kheun baqa. Nyan bék na datang tanda-tanda hudus dan fana kepada zat Allah. Nyan nyang jeuet murad daripada istiwa. Dan dianya makna nyang hana menentang wasaf kibriya, wasaf kebesaran Allah, dan hana datang nama hudus dan fana, itulah yang dimaksudkan dengan kata-kata istiwa ila sama. Sekira-kira berkata Allah dalam Al-Quran, "Tsummastawa ila samai wa hiya dukhanun." Oh, ka na lom, ka lhèe boh. Bunoe ka na dua, nyoe ka tamah lom. Nyan maksud daripada istawa ila sama, makna yang hana menentang dengan wasaf kebesaran Allah dan datang nama tanda-tanda hudus dan fana. Walaisa dzalika illa bitariqil qahri wal istila. Dan tidaklah demikian makna yang bék menentang dengan wasaf kebesaran dan tanda-tanda hudus, kecuali dengan jalan mengerasi dan menguasai. Nyan nyang maksud. Istawa makna ghalaba. Istawa makna istila. Istiwa makna istila. Istila ngon qahri sama, mengerasi. Karena watée geutakrif ghasab, istila'u ala haqqil ghairi, menguasai hak orang lain. Nyan makna ghasab. Kan makna ghasab, beuna beudé. Nyang honda goe peudong mantong tajak singkreuk punggong ureueng, nyang singkreuk. Ghasab. Cok silop, tueng seumayang, peuduek patu hinan, silop-silop nyang teupakai bék mu'rad. Nyang mu'rad hana ipakai lé. Keu lheueh bak musala nyan itiek silop-silop tuha nyan, nyan hana masalah. Di Masjidil Haram, karena siat-siat ipeugleh, maka peue nyang meurumpok watée ipeugleh nyan luwa mandum ruwah keudeh, ulée meuseujid. Jadi, meunyoe tanyoe gadôh silop, nyan nyang ka ruwah ulée meuseujid, mu'rad, jeuet cok. Meunyoe bak teumpat geutanyoe peuduek, bunoe hana lé, tacok ata ié geuniréng nyan, nyan jeuet hareuem. Nyan mantong ipakai. Gadôh silop udeh nyang lagée nyan, gadôh ata goe, cok ata nyoe. Jadi, di ureueng cok nyan kan geucue, geucok ngon dua lé. Padahai hanjeuet nyang dap bak teumpat peuduek silop, i luwa ka i ruwah. Sebagaimana barang berkatalah syair, nyoe ho sebagaimana barang. Makna istawa hinan qahru wal istila. Qad istawa basyarun alal Iraq. Sungguh meuwèk-wèk gaki, ka hanjeuet inan. Sidroe manusia ateueh nanggroe Irak. Mungkin geuék Ayatul Kursi geuba-ba aki keu nanggroe. Sedangkan sebelumnya ada terjadi pertempuran. Jadi yang cocok mengerasi, dikalahkan. Jadi di saat terjadi pertempuran di nanggroe Irak, ureuëng penduduk nanggroe Irak dapat dikalahkan oleh musuh. Nyan makna istawa. Sungguh mengalahkan oleh Teungku Basyar, nan ureuëng Teungku Basyar. Na gampông droeneuh Teungku Basyar. Nyang ka teuntée manusia, keupeue tak pike nyang kheun-kheun. Min ghairi saifin wala wadamin muhraq, tanpa senjata. Jadi, geupeutaklok Irak lé sidroe manusia nyan tanpa senjata dan tanpa pertumpahan darah. Darah hana rôh, senjata hana pakai. Nyang lagée nyan galak tu, taung prang. Ilmu batin. Ilmu batin. Hana payah mé sikin. Tamé sikin kadang ngon sikin nyang itot droe tu enteuk. Karena ureuëng lagak ladôm mat parang. Padahai geupeumaén senjata hana geutu'oh. Ngon senjata nyan ipoh droe geutu'oh enteuk lom. Berarti mé senjata tu nyang membantu musuh. Musuh hana payah mé senjata. Ata tanyoe itok, icok, ipoh droe keudroe tu. Jadi sifeuet 20 iboh inoe. Sifeuet 20 iboh bak sikula dipunoe, dipeurunoe, uluhiyah, rububiyah, asma was sifat. Kata Mu'tazilah. Mu'tazilah kafir. Nyang keu lôn bah na. Ka trok zaman jak sikula jeuet keu kafé. Nyan ditikakan. Diyueb tika uroe lom. Nyan hinan ka mulai. Dan berhajatlah ureuëng nyang beutôi, nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Tiga ke tukang ibarat bèk teungeut. Kepada ini takwil, sebagaimana barang berhajatlah ahlil batil kepada takwil kheun-Nya Allah Ta'ala, "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Allah beserta kamu di mana saja kamu berada. Jadi, meunyoe ureuëng Ahlussunnah, makna istiwa unoe qahru wal istila. Hanjeuet lagée makna droe, karena mengefekkan kepada serupa Allah dengan baharu, datang hudus dan fana, beuna. Ahlil batil, ureuëng nyang iktikeuet hana beutôi, na cit awaknyan itakwi kalimat ma'akum, wa huwa ma'akum, Allah serta kamu di mana saja kamu berada. Takwil jih na ukeue nyoe. Bèk awai surah sabe tanyoe. Iz humila dzalika bil ittifaqi alal ihatati wal ilmi. Karena dipertanggungkan akan demikian, ma'akum, dengan sepakat ulama di ateueh meliputi dan ilmu. Jadi, makna ma'iyah inoe kan lagée ma'iyah jismiyah. Meunyoe ma'iyah jismiyah lagée nyoe kan? Dua boh glah, ie keulio nyang sapat itu. Nyan ma'iyah jismiyah, karena nyoe meujisim, nyoe pun meujisim, sedangkan ilikot ka lheueh tanyoe pelajari tentang Allah kan jisim. Karena jisim tersusun daripada ajza. Allah hana lagée nyan. Nyoe na juzuk jih, walaupun hana teudaeu tanyoe. Ajza yang paling halus atom ataupun molekul. Molekul. Baru menjadi tajam-tajam. Nyan tho roh nyan geutanyoe. Nyoe ma'iyah geutanyoe dengan Allah segi ilmu. Ho nyang tajak geuteupeue geutanyoe lé Allah. Meunyoe dalam sulok, Muraqabah ma'iyah. Nyoe gohlom dulu. Nyoe deungoe-deungoe mantong. Hana teupeue lom. Meunyoe reutak keunoe ka lheueh mandum. Ka lheueh, tapi sulok wajéb kan? Kan sulok, kan sulok galak. Dan dipertanggungkan akan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qalbul mu'mini baina asabi'aini min asabi'ir rahman." Até ureuëng mukmin di antara dua aneuk, aneuk jaroe daripada aneuk-aneuk jaroe Allah yang bersifat kasih sayang. Nyan hanjeuet lagée lahé. Meunyoe lagée lahé, Allah na jaroe. Meunyoe na jaroe, na aneuk jaroe. Até geutanyoe iduek di hinan. Cuman padum miliar manusia yang beriman. Le. Meunyoe binoe aneuk jaroe. Payah tateukeudi aneuk jaroe beuraya that. Ya, baru ilok. Aneuk, peunyan até ureuëng mukmin di antara dua aneuk, aneuk jaroe Allah yang bersifat Rahman. Ho geudakwi alal qudrati wal qahri. Kekuasaan dan mengerasi. Jadi, até geutanyoe hanjeuet taatô lé geutanyoe, maka timohlah kata-kata manusia boleh berencana, keputusan di tangan Allah, ka tangan lom, ka lagée nyan. Ya. Kena ureuëng kheun, tapi lé ureuëng kheun nyan hana huköman cit kadang-kadang. Geutanyoe atra ureuëng nyang kheun tapeulop keunoe. Ha, nyan na hebat tanyoe. Jadi ureuëng jih lé kheun hana tuoh cit. Geutanyoe lheueh tatuoh baru tapeulop atra ureuëng kheun nyan dalam contoh di sinoe. Dan dipertanggungkan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajarul aswadu yaminullah fi ardih." Hajar Aswad, tangan kanan Allah di buminya. Ka gurah lom, batée. Batée Hajar Aswad nyang meurupah-rupah ureuëng inong agam bak com nyan. Tangan kanan Allah. Ho geupeutanggong ala tasyrifi wal ikram, geubri keumuliaan kepada Hajarul Aswad, sehingga seolah-olah nyan tangan kanan Allah. Meunyoe istilah tangan kanan dalam bahasa Indonesia, pembantu. Ya? Asisten. Ureuëng nyang toe that ngon ureuëng rayeuk. Nyang keu meunan seolah-olah geupeumulia batée nyan lé Allah, seolah-olah nyan asisten Allah untuk melaksanakan sesuatu hinoe di dunia. Padahai kan nyang maksud adalah tasyrif wal ikram. Pakon payah takwil, padum boh kan beuileung keudroe na. Wa humila, wa humila, bunoe kana. Pakon, karena sesungguhnya pekerjaan jikalau dibiarkan di atas zahirnya ibarat istiwa lagée makna lahé, atra that nyoe aneuk jaroe lagée lahé, Hajarul Aswad tangan kanan lagée lahé, sungguh lazim daripadanya membiarkan hana takwil oleh segala yang mustahil. Ya, ata-ata yang mustahil. Peue makna mustahil? Nyang hana nyang jeuet. Nyang na han jeuet. Mubalek. Ka jeuet jinoe nyang na nyang jeuet, hana han jeuet. Nyang laén hana saban ngon meunoe, keucuali hana geudeungoe. Meunyoe mustahil, nyang hana nyang jeuet, nyang na han jeuet. Meunyoe tabalek, nyang na nyang jeuet, hana han jeuet. Lazim mustahil. Maka meunyoe padum boh contoh terakhir perlu kepada takwil mahan meuefek kepada mustahil, meunan cit kata-kata istiwa. Jikalau dibiarkan ateueh makna istiqrar wa tamakkun, nyan makna lughat. Teutap hana teuteupeue makna lughat. Teutap hana bergerak-gerak lughat. Karena saban nyan istiqrar dan tamak sama. Makna tetap, makna istiwa, lazim daripadanya bermakna istiqrar wa tamakkun. Bagi istiwa, kaunul mutamakkin jisman. Lazim keadaan benda yang tetap itu meujisim. Mumassan lil arsy, yang tersentuh bagi aras. Jadi Allah jisim. Aras diyue. Teupeh, nyan baru terjadi istiqrar. Meunyoe hana teupeh, hana terjadi istiqrar. Allah di ateueh meugantung. Aras yue iduek geurôi. Nyan hana istiqrar wa tamakkun. Baru istiqrar wa tamakkun, benda di ateueh beujisim ilée, kan? Teupeh deungon aras. Ha. Nyoe aras, nyoe jisim nyang di ateueh. Nyan lagée nyan Allah ka hanjeuet aju, bak jisim mantong hanjeuet. Gohlom teupeh. Gohlom Allah di ateueh aras yue, le that aju timoh ata hanjeuet, meunyoe jeuet tapeugah. Hanjeuet tapeugah, tahe mantong. Allah meujisim mantong ka hanjeuet, itanyoe ka lheueh tabeuet likot jih. Pakon? Yang namanya jisim ada ajsa. Bak Allah hanjeuet lagée nyan, hana juzuk. Nah, maka keu Allah geuistilahkan dengan zat. Itanyoe ka hana beda kan? Hana beda. Oh, ujong bacut saho. Nyan ka habéh teuga. Kiban nyang kheun zat, kiban nyang kheun jisim, bacut saho. Padahai kon bacut saho, le-le saho. Imma mislu, benda yang di ateueh aras adalah sama tentang ukuran. Meunyoe tapeuduek sesuatu di ateueh sesuatu, meunyoe sabe keulot hareuet. Ya, jinoe Allah nyang ka jisim bunoe di ateueh aras diyue. Sabe rayeuk atau akbar min, atau jisim nyang di ateueh leubeh rayeuk daripada aras, atau asghar, atau jisim nyang di ateueh leubeh kecil. Nyang ka meutamah-tamah lom aju sifeut nyang baharu, rayeuk, ubit, sabe, nyan sifeut baharu. Phon jisim lé Allah ka hanjeuet. Oleh nyan ada kala rayeuk, ada kala ubit, ada kala sabe ngon aras ka peuet. Wa dzalika muhalun. Hai geupeugah lé le that. Nyan ka peuet boh nyan mandum mustahil bak Allah. Ma yuaddi ilal muhal, muhal. Sesuatu yang mengefek kepada mustahil, mustahil cit. Ya, meunyoe ka meujisim Allah mustahil, taboh makna istiwa dengan makna istiqrar wa tamakkun pun mustahil. Kena meuefek keudeh nanti. Nyan sang tapeulok kaedah teori hawa tu. Ai, lil wasail hukmul maqasid. Karena ata ka jeuet mubayang laju jih. Meunyoe tafai hana jeuet tapeulok rugoe. Habéh watée ke? Na meulawan ngon pikiran droe, adak meulawan nyang keu lagée nyan. Jinoe karena ka meu-eu nyan bék neupeupatah seumangat aneuk miet, bah meunan nyoe nyang lôn surah hakikat. Bék hana trok bak hakikat. Makna hakikat nyang ubé buet, kaedah beujeuet pasang, ayat beujeuet pasang, hadis beujeuet pasang, tidak perlu kepada hafal. Mungkin hana manusia nyang keudua selain lôn. Kan jeuet teuka ke uroe keu ni, hak meu. Tapeugah keudroe dalam, igoe pih hana item peugah. Oh, ka habéh. Oh, man geutat lé lapang ai. Berarti dalam nyan han tupu-tupu dong beurang. Nyoe baru na lom. Oh, ka habéh. Ka habéh nyang keulapan. Pokok yang kesembilan, meyakini dengan bahwa sungguhnya Allah Ta'ala beserta keadaannya bersih daripada bentuk dan kadar, suci daripada jihat dan pelosok dapat dilihat dengan mata kepala dan mata hati di dalam negeri akhirat. Absar mata ulèe, basirah mata hati. Nyang berarti a'yuni wal absari saboh makna. Dalil teuk. Jadi, iktikad nyang keusikureueng geuyue yakin bahwa geutanyoe Allah Taala hana berbentuk, hana meu-ubé rayeuk. Meunyoe geutanyoe na watèe tajak bak ureueng cok bajèe kan ka sifat ka meu-ubé rayeuk. Tajak u rumoh sakét, iyue ék ateueh céng, diuko tinggi badan. Dua ho tajak mantong ka ubé rayeuk geutanyoe. Miqdar Allah hana lagèe nyan. Muqaddas anil jihat. Allah Maha Suci daripada jihat. Allah lam Ka'bah, Allah rot uneuen Ka'bah. Hana, hana. Aqtar, nyan saboh makna cit. Benua, Allah lam benua, peue benua? Benua Afrika deh. Keureuna geutanyoe taseumayang keu barat, awak rot deh, ka timu deh. Meucocok han item, tapeugah Allah meujihat, han cocok. Mar'i bil a'yun wal absar. Wajéb ta-iktikad lom saboh saat Allah akan dapat dilihat dengan mata kepala di nanggroe akhirat, nanggroe teumpat teutap, hana maté, hana reuloh lé. Kon inoe donya. Manusia pertama yang bisa melihat Allah dengan mata kepala sebelum terjadinya hari akhirat hanya satu, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa ikut hawa. Nyan ka teubiet ayat lom. Hai. Teubiet ayat lom ni. Nabi Musa ikut hawa. Soe peugah? Allah, pat geupeugah lam Quran. Rabbi arini anzur ilaika. Ya Allah, neupeuleumah siat droeneuh. Kok hawa? Kamu na, ana bahasa tanya. Geujaweueb, "Lan tarani." Bèk macam-macam. Hana sanggup gata, gata lihat akan lôn. "Fa inistaqarra makanahu fasaufa tarani." Geutaklik kalon Allah bak Nabi Musa deungon teutap bukét. Kalon bukét. Meunyoe bukét nyan teutap, gata akan gata kalon lôn. Sesuatu nyang taklik di ateueh jaiz, huköm jih jaiz. Teutap bukét jaiz. Teutapi hana jadi teutap. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Tatkala geutajalla, geupeuleumah droe, geupeuleumah nur droe geuh Allah bak bukét, meugok-gok. Óh ban geukalon di Nabi Musa bukét ka meugok-gok, begitu kokoh, begitu rayeuk nur Allah sagai deuh, han ék theun jih. Wa kharra Musa sa'iqa. Tersungkur Nabi Musa dalam keadaan pangsan. Nan nyang na teuingat, ukeue nyan hana teuingat. Nyan keuh nabi laén hana geuceurita. Nyang na geuceurita teuntang Nabi Musa ingin that geukalon Allah, tapi hana geupeuleumah cit zat droe geuh Allah. Nur Allah mantong geupeuleumah bak bukét han ék theun. Berarti meunyoe Nabi Musa, han ék theun, anco lagèe anco bukét. Nabi Muhammad ka geubri keukuatan lé Allah, hana laén cara tajak buet. Bahkan Nabi Muhammad sanggob ka geubri keukuatan. Tapi ka keuneuk debat lom. Karena hideh mandum. Alhamdulillah tahu. Karena kheun Allah Taala nyoe keudali na kalon Allah uroe akhirat teungoh, wujuhun yauma'idzin nadhiratun ila rabbiha nadhirah. Bermula ubena muka di hari akhirat bersinar, bercahaya kepada Po-Nya itu yang menilik ia. Kontak nyan uroe akhirat. Muka geutanyoe dengan gara-gara takalon Allah menjadi bersinar. Wala yura fid dunya, dan tidak sanggup dilihat Allah di negeri dunia ini. Tasdiqan liqaulihi azza wa jal, membenarkan bagi kheun Allah azza wa jal, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Ka hana lé. Nyan ayat tidak diperdapat akannya Allah oleh pandangan mata, dan Dianya Allah memperdapat Ia akan segala pandangan mata. Tanyoe taneuk Allah hana deuh, tapi Allah deuh geutanyoe keuneuk Gobnyan. Di mana? Geutanyoe taneuk Allah han deuh, tapi Allah deuh geutanyoe nyang keuneuk Gobnyan. Nyan khotimah mai. Doa peurabon. Bak Yasin na cit kan? Pura ayat bak Yasin. Wa ja'alna. Ha, jih pih jeuet, nyoe pih jeuet. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Bèk peutrok wa huwal latiful khabir, nyan ngon peudeuh. Saat ka hana deuh, ka rab mupok ngon moto, kheun laju wa huwal latiful khabir. Lôn ka lheueh lôn tes roti nyan. Bèk ilakèe ongkoh moto. Biet-biet hana ilakèe. Mulai ék Simpang Matang sampai Bireuen, lôn pruh sabe ateueh kinet. Trok Bireuen watèe treun gob, lôn treun laju, hana ilakèe ongkoh. Masalah dosa bèk tanyong. Nyang lôn peugah ilèe, doa peurabon ka imat. Teutes kon bak cu ata gob, bak pri ongkoh mo. Cuma nyang ubé buet, lheueh na geusah lé haba kok agen han geubi cok péng, nyan pih hana lôn peubuet. Nyang na lôn peubuet, nyan ka tanyan lôn pruh ateueh kinet. Sang haba kok ka na ngon agen. Mak si Ruhana, mak roh bapak. Haba kok agen dikenal masyhur that, Akop agen. Agen moto keunoe. Mungkin gobnyan kadang sah bak kinet, bèk kacok péng tu. Ilôn ka na lôn meurajah, lôn pike keukuatan meurajah lôn. Dan karena kheun Allah Taala pada geukhitab Nabi Musa alaihissalam, "Lan tarani," Allah, ka awai surah kamoe. Ka lagèe nyan. Nyan inan lagèe tuléh nyang lôn peugah panyang meunoe kan. "Lan tarani." Nyang bak maksud mantong cok. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Lan tarani." Nyang keudalih han teuk kalon hinoe di donya. Karena Nabi Musa hawa that. Walaita sya'ri kaifa arifal mu'tazili min sifati rabbil arbab ma jahilahu Musa alaihi salam. Dan demi Allah, tidak mungkin mengenal oleh kelompok Mu'tazilah daripada sifat Po di ateueh segala po, barang nyang geujahil akannya barang oleh Nabi Musa alaihi salam. Awak Mu'tazilah ijak peugah sifat-sifat Allah nyang Nabi Musa sendiri hana geutu'oh. Sehingga nampak bak ureuëng awam leubeh teuga makrifah Mu'tazilah dengan Nabi Musa. Nyang ka saboh lé. Awak Mu'tazilah berpendapat adam zawat ru'yah sampai uroe akhirat. Lagée di donya hana geupeuleumah droe Allah bak Nabi Musa, dipeusabe laju keudeh nanggroe akhirat. Di donya hana sanggob kalon Allah, di akhirat pun tidak sanggob. Nyan pendapat Mu'tazilah. Geupeusumpah nyan Imam Ghazali nyan, demi Allah, kiban jijak teupeue lé keulompok Mu'tazilah sifeuet Po nyang hana geuteupeue oleh Nabi Musa. Nabi Musa nyang geuteupeue na kalon Allah, pakriban di awaknyan dipeunafi. Dan bagaimana meminta oleh Musa alaihissalam akan kalon beserta keadaannya kalon itu mustahil. Nabi Musa geulakée beudeuh geukalon Allah inoe di dunia. Jawaban jih, mudah-mudahan jahé dengan ureuëng nyang mengikuti bid'ah dan hawa nafsu daripada jahé ureuëng bangai, leubeh aula daripada jahé dengan anbiya salawatullah alaihim. Nyan óh lagée nyan, soe nyang gét tapeubangai? Nyang bék sagai tapeubangai para nabi. Tapeubangai ureuëng bid'ah mantong, awak Mu'tazilah bunoe. Ureuëng nyang ikot bid'ah dan hawa nafsu. Dan adapun wajah memperlakukan ayat ru'yah di ateueh zahir, maka dianya memperlakukan ayat ru'yah ateueh zahir, sesungguhnya pekerjaan tidak membawaki kepada mustahil, karena ru'yah itu satu nok daripada kasyaf dan ilmu, kecuali bahwa sungguhnya kasyaf dan ilmu lebih sempurna, kecuali bahwa sungguhnya kasyaf lebih sempurna dan terang daripada ilmu. Bunoe ayat nyang na kalon Allah nyan hana geutakwi nyoe kalon di akhirat. Kalon Allah di akhirat menurut Ahlussunnah wal Jamaah hana geutakwi lagée na. Nyan peue alasan hana geutakwi lagée zahir? Hana mustahil, sabab kon hinoe dunia. Kalon Allah singoh uroe akhirat ngon mata ulée karena ka geubuka hijab. Kon karena Allah meujisim. Nyoe beugét memperhatikan. Kalon Allah uroe akhirat kon karena Allah meujisim. Teutôp hinoe di dunia han deuh. Kon karena kon jisim. Jinoe han deuh karena kon jisim. Singoh deuh karena jisim, nyang kon mandua. Tiak sapeue péng nyoe teuma. Jinoe kon jisim maka han deuh. Uroe akhirat Allah jisim maka deuh, nyang meudua salah. Nyang beutôi, jinoe han deuh pakon terhijab. Singoh uroe akhirat pakon deuh ka geubuka hijab. Allah sambung lagée thot, bék panyang that. Allah lagée thot, thot tuban. Hana, lagée droe. Nyang tuban, nyang tukri adalah droe geuh Allah. Hana siat sapeue Allah Taala. Maka hinoe geutuléh, hana meuefek kepada mustahil kalon Allah. Ayat secara zahir hana payah takwi, na kalon Allah uroe akhirat. Hana mustahil, hana membawaki kepada mustahil. Nyang tapeugah deuh kalon hinoe dunia, nyan nyang membawaki kepada mustahil. Karena sesuatu yang dapat dilihat harus jisim. Karena ru'yah nok kasyaf dan ilmu. Kata-kata ru'yah nyan saboh model daripada kasyaf dan ilmu. Biasa jih meunyoe kasyaf dengan mata até, ilmu dengan daya pikir. Kecuali bahwa semuanya kasyaf lebih sempurna dan jelas daripada ilmu. Maka apabila boleh takluk ilmu dengan Allah dan tidak ada ianya Allah pada satu jihat, niscaya bolehlah takluk ru'yah dengannya Allah dan tidak ia Allah dengan satu jihat. Santeut antara kasyaf dengan ilmu, beda, lebih jelas kasyaf memandang dengan ilmu. Meunyoe bak ilmu ka jeuet takluk dengan Allah, sedangkan Allah hana upat. Tayakin na Allah, na upat? Hana. Singoh watée geubuka hijab, takalon dengan mata ulée, lagée thot cit, Boleh, dan Allah tetap hana umpat. Cuma terjadi kesalahpahaman pada cerita Mi'raj. Allah di langét. Pemahaman Allah di langét. Hinan sagai biuk salah. Jawaban jih, nyang na geupeugah Nabi langét. Allah hana peugah, jeuet lop kitab. Nyan ban tageumpak lé. Jeuet lop kitab, jeuet lop Quran, jeuet lop hadis. Hana geupeugah Allah di langét. Nyan na peugah Nabi Muhammad di langét. Nyoe dari that faedah geumpak nyoe. Ka pernah terjadi masa almarhum Abu Banten. Almarhum Abu Banten watée nyan di dayah gohlom tingkat atas. Tingkat atas yang paling tinggi watée nyan selain Abun, Abu Darul Istiqamah, Teungku Haji Muhammad Kasim TB. Nyan nyang paling tinggi. Watée nyan di Pantai Labu teuga that Muhammadiyah. Ék dikuasai masjid kecamatan. Kan masjid Pasé jinoe, nyang dudoe kan. Ha, tupat masjid lam keudè, lam pèk klo di. Lam pasai, na masjid bak jaroe awaknyan. Sehingga hana tu'oh skenario jih nyang lôn teupeue terjadilah meudebat antara Muhammadiyah dengan ureuëng pesantren Ahlussunnah wal Jamaah. Abu Banten kan termasuk senior, walaupun na nyang leubeh tinggi, na Aba Lamno, kon Aba Asnawi, na Aba nyoe pihak cit le that. Ayah Teungku Fadli, Fadli Lam Pisang, Pulo Pisang. Lam Pisang laén, Pulo Pisang laén. Ayah geuh nyan, Aba Abdullah. Nyan diyueb Teungku Kasim bacut, Abu Banten diyueb nyan lom. Jadi malam phon bahas masalah taklid. Singoh keuneuk bahas masalah tarawih. Abu Banten nyang keunong. Si Bahis. Hai? Si Bahis. Malam phon lé Abu nyan, lôn hana jak, mantong ubeuet. Mantong ubeuet. Hai glah dua, apa ni na jak. Lôn deungoe mantong jak ngai tapui. Golom le moto watée nyan. Geuyue kitab lé Abon Ubena. Ni, ni ci kalon, mantong kitab Misbahul Munir paling raya lam kawan. Meunyoe hana lé ka icu berarti. Ya? Misbahul Munir, padahai nyan kamus. Karena paling rayeuk ya, lam kawan geuyue gulam lé Abon. Jadi Abon na lucu titi geuh. Geupeugah nyan, "Hai, kalon kitab mantong ka keu-o jih." Abon lagée jak. Basa gasa geupeucuk-cuk ureuëng nyoe mantong. Geudorong, geudorong. Jak. Peue geupeugah lé Abu Banten? Geucok mik, nyan ka selesai pembahasan taklid malam pertama. Geupeugah pengumuman nyoe singoh geutanyoe akan tabahas masalah tarawih 20 deungon 8. Sigohlom trok watée uroe H meunyoe takheun inoe. Watée nyan hana, aléh geuh, aléh mim. Hana. Watée nyan gohlom na istilah nyan. Lôn peugah pengumuman lôn bit hai bak droeneuh bahwa tarawih 8 hana dalam Quran, hana dalam hadis, hana dalam ijma, hana dalam kias, hana lam undang-undang negara. Tapi malam singoh hana dedeh lé. Cukup seunang aku. Hana trok awaknyan. Pui neujak peugah lom nyoe. Ayat hana geupeugah, hadis hana, ulôn ijma hana, kias hana, undang-undang negara pih KUHP. Jadi geukiaskan jeuet takluk ru'yah kepada Allah karena jeuet takluk ilmu. Watée takluk ilmu ya jinoe, ilmu, ilmu, ilmu padub boh ka tabek lé keu 10 lé. Al-aslus asyirah ilmu lé. Nyan takluk ilmu kepada Allah na mupat? Hana. Watée takluk ru'yah pih singoh teutap hana mupat. Berarti lagée bunoe posisi Allah teutap lagée thot. Walau ka takluk, takluk barangkapeue keunan. Lagée jinoe di dunia takluk ilmu geutanyoe kepada Allah, Allah hana mupat. Singoh watée takalon Allah, takluk ru'yah dengan Allah, teutap Allah hana mupat. Jadi nyang salah pemahaman Karena Nabi geukalon Allah watée gobnyan di langét, ya, ipeuplueng laju, berarti Allah di langét. Nyan keuh ngon tulak nyan, nyan keuh ureuëng kalon moto. Ureuëng EU. EU inoe meudin jok, deuh kalon moto bak jalan Tanjongan. Dua boh. Itimu saboh, ibarat saboh. Geusurak ubit raya jih. Ih hai karab umpok. Ih hai karab umpok. Maken toe, maken raya geusurak jih. Tahu-tahu ka lewat. Nyan dua pue inan. Syawahid. Nyang pertama, geutanyoe hana ilmu, hana tatu'oh, bék peugah. Nyang seharusnya agaknya bék surak inan. Gabuk gob. Ipike lé gob nyang deungoe pat moto muphom. Om tanyoe dah jalan Tanjongan. Oleh nyan, nyang kedua, ureuëng kalon moto bak jalan Tanjongan hana musti gobnyan di jalan Tanjongan, di icong kayée keudroe, icong peue nyang tingkat limong. Ya, ngon nyan mantong hana payah ayat hadis hari ini. Nyang secara filsafat ataupun logika. Dan sebagaimana barang boleh bahwa dilihatkan Allah Ta'ala oleh makhluk, padahai tidak ianya makhluk pada muqabalah, tidak ianya Allah pada berhadapan mereka itu makhluk, boleh bahwa dilihat akan Allah daripada tidak muqabalah. Ka balik, kamu balik ya ko. Dan sebagaimana barang harus bahwa geulihat oleh Allah Ta'ala akan makhluk, padahai tidak Allah pada muqabalah mereka itu makhluk, boleh bahwa dilihat akan Allah oleh makhluk daripada hana muqabalah. Phon ilée Allah. Kan deuh kalon geutanyoe? Pat geutanyoe? Barang kapat mantong, hana musti dikeue Allah. Ada likot pih deuh. Geutanyoe singoh lagée nyan cit. Deuh takalon Allah pat, oh, likot pih deuh. Ini pih deuh. Nyan, sabe nyan, jinoe Allah kalon geutanyoe. Geutanyoe hana musti di hadapan Allah. Barang kapat mantong deuh kalon. Oh, geubuka hijab, nyoe kunci jih. Bék meugawa-gawa lé. Oh, ka geubuka hijab, nyan hana payah peugah lé ukeue. Deuh takalon Allah, barang kapat mantong. Sebenarnya barang kapat mantong hana jeuet kheun cit, ya. Nyan barang kapat empat. Payah kheun barang kapat hana empat mantong. Gura meunyoe tabeuet bah iktikad. Salah kan? Bisa dipahami lagée laén lé ureuëng nyang cepat memahami. Barang kapat mantong berarti mupat. Ya. Payah tabah barang kapat tapi hana mu. Allah. Dan contoh lom, sebagaimana barang bahwa dimaklumkan Allah daripada hana kaifiah dan surah. Oh, man. Lom, lom, kosong. Kosong, beuthat le peue peugah di dalam. Nyan hai lom, nyan hai lom. Iho baru. Jaza ayura kadzalik. Nyan. Dan sebagaimana barang boleh bahwa dimaklumkan Allah daripada hana kaifiah dan surah. Jinoe, jinoe. Takluk ileumé geutanyoe keupada Allah. Allah hana tatuban. Kaif. Kaif, kam. Meunyoe kaif, na istilah peue roh meunyoe kaif? Bentuk. Meunyoe kam, na ujong hana tu'oh lé, ka hana teuingat lé. Kaif dan kam ba mantong. Peue atra? Ha? Beurayeuk laju, ka salah, salah gitu. Mantong lé keudroe meunyoe neujaweueb. Ilôn meutupeue tan. Bu basa Melayu, basa Melayu modern. kif dan kam nyan. Enteuk tinggai biasa ka keu lagèe nyan laju. Berarti Allah Taala meu'oh hana meubeuntuk tan, tapi bisa takluk jinoe, jinoe. Kon yakin keu nyang na Allah? Kiban yakin pat. Oh, hana kutupat. Tapi yakin na. Jeuet yakin tanpa mupat dan tanpa beuntuk. Peue yakin na Allah kiban beuntuk? Hana kutu'oh. Tapi ditem ya, ditem yakin keu na Allah, sedangkan bagaimana bentuk dan pat teumpat hana umpat. Geutamah lom jaza ayyura kadzalik. Lagèe jinoe yakin ilmu boleh bahwa dilihat dengan mata kepala dalam keadaan Allah tidak kaifiah dan tidak ada surah. Ka habéh nyan peuet boh. Mupat hana, meubeuntuk hana, geukiaskan kalon uroe akhirat kepada takluk ilmu jinoe masa di dunia. Meunyoe jeuet takluk ilmu sedangkan kaifiah dan surah tidak ada, watèe takalon lagèe nyan cit. Kan berarti jinoe watèe tailmu, tayakini na Allah jeuet hana beuntuk, hana mupat, sehingga watèe takalon beumupat, beumubeuntuk, nyan hana musti. Geupeusaban laju. Lagèe yoh di dunia inoe jeuet takalon, jeuet takalon. Jeuet tayakin na Allah, sedangkan kaifiah dan surah tidak ada. Watèe kalon ngon mata ulèe singoh uroe akhirat, Allah tetap tidak ada kaifiah dan alah, belum. Ka, nyang keupadum inoe. Asal nyang ke-10, yakin dengan bahwa Allah Azza wa Jalla itu wahid, satu, tidak ada syarikat baginya. Fardun la niddalah, nyan hana boh makna lé, saboh makna wahidun fardun. La syarik, la nidda. Di dalam na geubeda meunyoe fardun munfarid dengan sifat jalal dan sifat ikram. La nidda la syabih. Bunoe meunyoe syarik, keadaan sesuatu bersatu dengan sesuatu yang lain. Nyan meunyoe syarik. Jadi wahid, satu, tidak bersatu dengan sesuatu yang lain. Meunyoe fardun, tersendiri dengan sifat kebesaran dan sifat kemuliaan. Ya Allah, that le peugah dalam. Tersendiri ianya Allah dengan menciptakan. Nyan phon ilée. Geuseumeugöt Allah hana pakai ngon, keu lagée tukang tanyoe, ceumeucor na 20. Wastabadda bil ijadi wal ikhtira. Istaqalla mana istabadda. Infarada pih lagée nyan cit, berarti nyoe le that geuataf tafsir. Infarada makna jih istabadda, istaqalla. Wastabadda, istiqlal ia Allah dengan menjadikan dan menciptakan. La misla lahu, tidak ada contoh bagi sesuatu yang diciptakan oleh Allah, bagi Allah aju. La misla lahu, hana misil baginya Allah. Yusahimuhu, yang menyamai ianya misil akannya Allah. Wa yusawi, nyang ka ataf tafsir lom. Ka lagée nyan aju. Wala didda lahu, dan tidak ada lawan baginya Allah. Meunyoe jinoe keu, peue keu tandingan? Sanding nyan kerjasama, tanding nyan hana kerjasama, pakai gon. Na peulop lagu. Nyoe hana lawan baginya Allah. Maka meunyoe na lawan, jibantah lé lawan akannya Allah. Nyan peue? Yunawibu, ya. Mu'aradah. Munawah, munaza'ah, saboh makna jih dua. Lawan. Dan bermula dalilnya Allah sidroe, kheun Allah Ta'ala, "Lau kana fihima alihatun illallah la fasadata." Meunyoe teukeudi na dalam langét dan bumoe Tuhan seulaén Allah, Sungguh rusak keduanya langit dan bumoe. Nyan ayat. Kiban geucok keuteurangan nak dikeudali sidroe Allah, bermula pernyataannya itu. Sesungguhnya pekerjaan jikalau adalah dua, jikalau ada ianya Allah itu dua. Nyan surah teukeudi kan hana buku kan? Berarti ka laén surah tu. Hai dah, cit hidayah. Allah dua. Teukeudi hana peugah. Dan dikehendaki oleh salah satu daripada dua droe Allah akan satu pekerjaan. Maka Allah yang kedua, jika ada ianya Allah yang kedua itu berhajat kepada menolongnya Allah yang pertama, adalah ini Allah yang kedua itu ditaklukkan dan lagi yang lemah, dan tidak ada ianya Allah yang kedua itu Tuhan yang kadir. Teukeudi Allah dua nyang sidroe geupeugah saboh program, geupeugah langét misalnya. Nyan posisi Allah nyang keudua, meunyoe payah tulông, berarti Tuhan nyang keudua nyoe diyueb Tuhan nyang pertama, tukang tulông gob. Nyang peugét program Tuhan nyang pertama, posisi Tuhan nyang keudua hana program nyan, bagian tulông gob. Nyan kheun makhur, ajiz, kon ilahan qadiran. Padahai undang-undang sidroe Allah harus sanggup tumpu, hana perlu kepada pertolongan. Nyan mau bekerja sama. Hanjeuet cit karena leumoh sidroe. Dan jika ada ianya Tuhan yang kedua itu sanggup di atas menentang Tuhan yang pertama dan menolak program. Óh geupeugah program lé Tuhan pertama, hai tem kerja sama Tuhan yang kedua. Karena sani kawiyan kahiran adalah Tuhan kedua itu kuat, sanggup mengerasi, dan Tuhan yang pertama laéh dan paneuk anti, ha, kana kai teubiet antina lah. Antina paneuk tapi. Dan bukan Tuhan yang berkuasa.